السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله. Baadiŋ musilimoolu, baadiŋ lamoyirilaalu. Muŋ ne mu sunnoo ti niŋ moo salaamuta ka bo saloo to, a maarii ɲanta muŋ ne ke la? Alimaamoo ko السلام عليكم ورحمة الله، السلام عليكم ورحمة الله. Ali ɲanta muŋ ne ke la? Walla i dammaa le mu, i la koorata saloo la, i salaamuta bulu baa niŋ i maaraa la, i ɲanta muŋ ne ke la? Kiilaa ɲimmaa la sunnoo mu meŋ ti عليه الصلاة والسلام, niŋ moo salaamuta, سواء i be sali kaŋ alimaamoo kooma, walla ite le mu alimaamoo ti, walla i kiliŋ ne be sali kaŋ, musoo le mu baŋ, walla kee, dindiŋ, keebaa. Sunnoo meŋ mu meŋ ti, wo le mu niŋ i salaamuta bulu baa niŋ maaraa la, i ye a fo أستغفر الله، أستغفر الله، أستغفر الله، fo siiɲaa saba. Wo koolaa i ye a fo اللهم أنت السلام ومنك السلام تباركت يا ذا الجلال والإكرام. لا إله إلا الله وحده لا شريك له، له الملك وله الحمد وهو على كل شيء قدير. اللهم لا مانع لما أعطيت ولا معطي لما منعت ولا ينفع ذا الجد منك الجد. لا حول ولا قوة إلا بالله. لا إله إلا الله ولا نعبد إلا إياه. له النعمة وله الفضل وله الثناء الحسن. لا إله إلا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون. Wo koolaa i ye a fo اللهم اغفر لي ما قدمت وما أخرت وما أسررت وما أعلنت وما أسرفت وما أنت أعلم به مني، أنت المقدم وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت. اللهم أعني على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. Ɲiŋ ne mu Ala toofiŋ kaŋolu ti, Ala la kiilaa ɲimmaa صلى الله عليه وسلم, a ye n karandi mennu la n ɲanta i ke la salaamu alaykum koolaa. Woto niŋ ɲiŋ koyita ko ɲiŋ ne mu sunnoo ti, moolu ka i faŋ bula kuu wo kuu le la, saloo koolaa, salaamoo koolaa, i se a loŋ ko baraaji te a kooma. Aduŋ i se a loŋ ko Ala te a muta la i maarii ye. Woto janniŋ i be i faŋ batandi la kuu la baraaji te meŋ to, dukare i faŋ niŋ i suu la kuu la baŋ baraajoo be meŋ to. A koyita ntolu bee ma, ko niŋ moo a taata dookuu bundaa to, dookuu bundaa to, i ye a taa dookuwo la, i ye a bula dookuwo meŋ na, ate maŋ soŋ na wo dookuwo ke la. A taata a faŋ bula dookuu doo la, dookuu tiyo maŋ soo la meŋ na. I ye a loŋ a te i maarii joo la. Ka kuundiŋ misaali kuu baa la, ولله المثل الأعلى. Woto niŋ a be wo ɲaama, wo mu n na duniyaa baluwo le ti. Muŋ ne ye a tinna musilimoolu ka i faŋ bula kuu la, salaamu alaykum koolaa, Ala maŋ i bula a la, kiilaa ɲimmaa maŋ i bula a la, صلى الله عليه وسلم? Ɲiŋ Ala toofiŋ kaŋolu be kummaayaariŋ ɲaameŋ. I ye duwaraŋ baalu fo dii mennu ye a loŋ ko i kotoo kummaayaata baake. Musilimoolu ka wo tu jee, i ka taa i faŋ niyo suulandi kuu la meŋ ye a loŋ ko baraaji te a kooma, aduŋ nafaa fanaŋ maŋ tara a la. A be wolu kono, moo kiliŋ ye duwaa, moolu ye a fo a nooma amiin. A be wolu kono, moolu ko i ye naa صلاة على النبي ke. Wolu bee mu kuulu le ti meŋ ye a loŋ ko kiilaa ɲimmaa la sunnoo a niŋ wo waaliita le, صلى الله عليه وآله وسلم. Ali a loŋ ko ɲiŋ diinaŋ kono, moo foloo meŋ musilimoolu ɲanta i ye a kala la, wo le mu kiilaa ti صلى الله عليه وآله وسلم. Niŋ i ye ɲiŋ kumoo fo, moolu se a fo ko haa, bari ŋa n na alifaalu le tara, sali koolaa i ka صلاة على النبي ke. Alifaa foloo mu jumaa le ti ɲiŋ diinoo kono? Ɲininkaaroo mu wo le ti. Fo ɲiŋ diinoo alifaa foloolu, wo mu ntolu faaɲolu le ti baŋ aniŋ moomaɲolu? Abadan. Musilimoo bee, fo niŋ meŋ hakiloo kumuta a tolita de. Bari musilimoo bee be sondiŋ ko ɲiŋ diina, misilimeyaa diinoo alifaa foloo mu Ala la kiilaa ɲimmaa le ti صلى الله عليه وسلم. Woto niŋ n ko alifaa foloolu, ntolu ka muru mennu kaŋ, wo maŋ ke alifaa foloo ti de. Meŋ mu diinoo alifaa foloo ti, wo le mu kiilaa ɲimmaa ti صلى الله عليه وسلم. Woto, niŋ i lafita i ye baraajoo soto salaamu alaykum koolaa, daŋ kiilaa ye n karandi meŋ na صلى الله عليه وسلم. Wallahi, wo le dahaa warata i ye i faŋ foɲondi kuwolu la meŋ i maŋ i bula a la, baraaji te a kooma. Alamaa Ala ye n baluu sunnoo kaŋ aniŋ tawhiidoo kaŋ. آمين يا رب العالمين.